He So'aya, hede khögu, irongo sawuyu-Mö, tuturu sa khögu lala, ba wamolakhömi töi-Mö, abu zoi ndrosoro, fao gö'o'omo-Mö. Haleluya. Amin. Möi ita tou ba wangandrö, tafazaŵa sambua sinunö wangandrö. Tebai na haya'u samösa Yesu, ba akhir pujian dania ifaso'o Bapak Ibu Eca. He solohe puji-pujian, he solohe musik, he singer, he samözi note, he puji-pujian ni'ohe ndra seluruh petugas jemaat ma jemaat So'aya, ya'ugö fa'abölö ira, ya'ugö fa'atua-tua ira, ena'ö jadi faluara So'aya, si fabua emas ya'ugö, si tobali fa'abölö ba zorugo. Terlebih, daroma limö nifa'ema zawuyumö, nifa'ema genonimö khöma ba jemaat So'aya, fa'abölö ia. Be khönia wa'abölö si ndra'ugö, be khönia wa'atua-tua si ndra'ugö, he So'aya, föna so ndra'ugö ba furiso ia. Be khönia So'aya, molagö khönia So'aya. Ena'ö daroma li nifa'emania khöma ba zi ma'ökhö andre, si tobali fangabölöma, si tobali we'e-we'e dödöma, ba me kolima andre ba gulidanö. Be khönia So'aya, tarö khönia daroma li mai wa'ö, amuhede ami, be ngai ami zehede. No eheha nama si so. Ehau zehede khönia So'aya, ehau zama'anö ia So'aya, ba yoini ia eha manö So'aya, na sabölö ia ba zi ma'ökhö andre, ba bobo ba ya hadöma. Ya Ama Lowalangi, ya. Si manö göi ndra'aga iraono si mohulo ba zi ma'ökhö andre. Satua iraono ndra'aga no so ba nahia no mu'andrö so ba zi ma'ökhö andre So'aya. Honogö dödöma So'aya. Ya lö mofanö ndra'aga lö morakha ndra'aga. Masi ndra'aga morakha daroma li ma'oro ba bawa zinata kena. Be'e khöma wa'ahono dödö ya'aga iraono si mohulo ba zi ma'ökhö andre So'aya. Si manö weyao matana fana. Sabu la irugi pemasi. Bana so ita rabu rabu dödö. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya. Amin. Tafondrondrongo wa'ö-wa'ö amutu Geheha Ni'amoni'ö. Mibaso ba fatua egulö, ba fatua lö musuno ia, tafezawa sabösöi cara lelah bekerja di ladangnya Tuhan. Ubaso khöda, ubaso ba bahasa Indonesia. Da'ö Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 1 sampai 13, atau ma ba bahasa Niasia, moroi ba sura Halöŵö Zinenge, faza 2 ayat 1 irugi 12. Ba fatua lö tarongo, ba tafuli tasuno Zo'aya. Haleluya. Ane, Pentakosta. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah. di mana mereka duduk, dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hinggap pada mereka masing-masing. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus, lalu mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain, seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. Waktu itu di Yerusalem diam orang-orang Yahudi yang sale dari segala bangsa di bawah kolong langit. Ketika turun bunyi itu, berkerumunlah orang banyak. Mereka bingung karena mereka masing-masing mendengar rasul-rasul itu berkata-kata dalam bahasa mereka sendiri. Mereka semua tercengang-cengang dan heran, lalu berkata, "Bukankah mereka semua yang berkata-kata itu orang Galilea? Bagaimana mungkin kita masing-masing mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri, yaitu bahasa yang kita pakai di negeri asal kita? Kita orang Partia, Media, Elam, penduduk Mesopotamia, Yudea dan Kapadokia, Pontus dan Asia, Frigia dan Pamfilia, Mesir dan daerah-daerah Libya yang berdekatan dengan Kirene, pendatang-pendatang dari Roma, baik orang Yahudi maupun penganut agama Yahudi, orang Kreta dan orang Arab. Kita mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita sendiri tentang perbuatan-perbuatan yang dilakukan Allah." Mereka semuanya tercengang-cengang dan sangat termangu-mangu sambil berkata seorang kepada yang lain, "Apakah artinya ini?" Tetapi orang lain menyindir mereka sedang mabuk oleh anggur. Demikian pembacaan turunnya Roh Kudus. Tasuno Zo'aya. Haleluya. Ndrongo kegiatan, tafondrondrongo vokal grup Komisi Wanita, ba fatua lö musuno ira, tafazaŵa sambua zinunö, Gerakan Allah Mulailah, Gerakan Allah Mulailah. Matius pasal 5 ayat 14. Kamu adalah terang dunia. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Demikian firman Tuhan. Haleluya. Haleluya. Fondrondrongo vokal grup Komisi Pemuda ba fatua lö musuno ira, tafazaŵa sambua sinunö, Besar dan Perkasa Allahku. Hanya Kau yang layak disembah. kudus, kudus, kudus nama-Mu. Kau ajaib, ajaib, ajaib kuasa-Mu. Kau kudus, kudus, kudus nama-Mu. Kau ajaib, ajaib, ajaib kuasa-Mu. Kau ajaib, ajaib, ajaib kuasa-Mu. Haleluya. Vokal solo. Mewakili kaum Bapak, ni'oloisi Bapak Luitin Tegule, ba fatua khö Sidoya. Talau manö Eheha ba Alitö So'aya. ma'uwu be'e Zo'aya. Haleluya, haleluya. Ma'andrö saohagölö khöu So'aya Yesu Keriso, no tola öwoloi ndra'aga ma'ökhö andre, faduhusi dödöma, wa lö fangorifi ba danö bölö töi bö'ö mibe'e ba niha ba wangorifi ya'aga, baero ba döi Yesu. Ma'andrö saohagölö khöu, i'otarai ba börögö, ba irugi tobatalö, ba faduhu dödöma, lö niröimö ya'aga, lö nilulumö ba ndra'aga ba danga zatana ba danga zamawökaisi tödöma, no öhakhösi tödöu ndra'aga Lowalangi so ba zorugo yaŵa. He So'aya Lowalangi so ba zorugo yaŵa, ma'andrö saohagölö khöu, irege no tehegö khöma kegiatan, fefu zi no mufalua ba nahia andre So'aya faduhusi dödöma, wa ba döi Zo'aya Yesu Keriso da'ö tefalua ia ma'ökhö. Ama so ba zorugo yaŵa, to'ö ba danga-danga i'otarai zaziki bo ba singa ba töra-töra acara. Ba sama'ema taroma limö ma'ökhö andre Ama somodoroi ya'o. Öbe'e wa'abölö, öbe'e wa'atuatua, öbe'e kesehatan. Irege öbayoi niröu wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, me sambö ira, ba ya'ugö zame'e khöra, ba ya'ugö bönökhi ira, moroi ba wa'omasi-Mö So'aya taroma limö, nifa'ema genonimö, si tobali sulu ba lala wofanöma, ba si tobali fadu föna gahema, daroma limö So'aya Yesu Keriso. Ya'aga samondrongo, ba öbe'e khöma wa'ahono dödö, ba öbe'e khöma wahasambua gera'era, ena'ö tola si faudu ba zomasi dödö nifaluama ma'ökhö andre Ama somodoroi ya'o. Ya'e zi tobali si lö oroi wanguma'ö. Böi zi lö möi ami khögu lö ba dara, fa lö u'ozaragö dania na mangawuli ndra'o. No la'o'ö banuamö, iraonomö si so tanö fönau So'aya Yesu Keriso. Irege ötema da'ö moroi ba wa'omasiu ndra'aga So'aya. Irege bali'ö amela si sökhi, ame'ela samohua, si rugi ya'ugö ba zorugo si yaŵa. Tara-tara me no uŵa'ö mifa'ohe'ö tolo-tolo, misefo, mi'ofitu, ba mi'owalu, ba mihöna khömi gere-gere si lö ikharu sanagu, ba si lö fufuhama. Irege ohahau dödöma, me no ma'ondrasi ndra'ugö ba zi ma'ökhö andre So'aya, si tobali fa'omuso dödöma, ba si tobali fa'ohahau dödöma. Daroma limö ma'ökhö andre nurunö. Saohagölö So'aya Yesu Keriso, saohagölö. Haleluya. Amen. Bapak Pendeta, fao ba tebe'e khö ndra'ugö ni'amoni'ö dania ma'ökhö. Ba fatua lö musuno ia, musuno ita ma'afefu tatema'ö ia famasinunö, Aku Mengasihi Engkau Yesus dengan segenap hati. yang telah naik ke surga dan memimpin kita di dalam pimpinan Roh Kudus. Fahakhö dödönia talifusögu, 10 bongi no tafalua kebaktian ba zi bongo ba nahia andre, ba me owi tefalua wangandrö, ba fefu da'ö fahakhö dödönia, me no itolo ba nirorogö ita. Ibua dödönia khöda, ba dödö tefamölö-malö, ba tasuno ia, ba ta'ibua'ö dödönia, ba tafolakhömi ia. Haleluya! Ba tafarorongo daroma li Lowalangi, nisura Waulo ba mbanua Roma, ya'ia da'ö Roma faza si 8, ayat 1 irugi 7. Roma pasal 8 ayat 1 sampai 7, demikian kebenaran firman Tuhan. Hidup oleh Roh. Demikianlah sekarang tidak ada penghukuman bagi mereka yang ada di dalam Kristus Yesus. Roh yang memberi hidup telah memerdekakan kamu dalam Kristus dari hukum dosa dan hukum maut. Sebab apa yang tidak mungkin dilakukan hukum Taurat karena tak berdaya oleh daging, telah dilakukan oleh Allah dengan jalan mengutus Anaknya sendiri dalam daging yang serupa dengan daging yang dikuasai dosa karena dosa. Ia telah menjatuhkan hukum atas dosa di dalam daging, supaya tuntutan hukum Taurat digenapi di dalam kita yang tidak hidup menurut daging, tetapi menurut Roh. Sebab mereka yang hidup menurut daging memikirkan hal-hal yang dari daging. Mereka yang hidup menurut Roh memikirkan hal-hal yang dari Roh. Karena keinginan daging adalah maut, tetapi keinginan Roh adalah hidup dan damai sejahtera. Sebab keinginan daging adalah perseteruan terhadap Allah, karena ia tidak takluk kepada hukum Allah. Hal ini memang tidak mungkin baginya. Bahasa Nias. Ba lö sa'ae fanibo ba zi so khö Keriso Yesu. Noa sa i'efa'ö ndra'ugö ba goroisa horö, ba ba goroisa ba wa'amate andrö oroisa Geheha Sangorifi andrö ba khö Keriso Yesu. Si tebai goroisa andrö sa me no lö abölö ia ibe'e ösi niha andrö. Da'ö nilau Lowalangi wamatenge Ono-Nia, famaedo nösi niha andrö, si no so barö ba wahorö, börö horö andrö, ba no i'etu'ö huku horö andrö ba nösi niha. Ena'ö itörö niŵa'ö ba goroisa andrö ba khöda, si lö manörö lala nösi niha, sanörö lala Geheha. Si so ba lala nösi niha sa, ba hadia ia ba nösi niha, lagohi tödöra. Ba si so ba lala Geheha, ba hadia ia ba Geheha, lagohi. Era'era nösi niha sa ba no fa'amate, ba era'era Geheha ba no fa'auri ba fa'ohahau dödö. Me no fa'udusa khö Lowalangi gera'era nösi niha, lö'ö sa i'o'ö goroisa Lowalangi me tebai göi. Haleluya! Talifusögu, taroma li Lowalangi andre, fehede Waulo ba mbanua Roma, ba wame'e fa'aboto ba dödö hewisa niha sauri ba Geheha. Hana wa'auri niha börö Geheha, hana wa'auri niha börö wa'amate Keriso. Mege no tarongo hewisa waö-waö ba wofönui Eheha zamati föna, na nifaha'ö föna. Me luo Wendrakosö si 50 ya'ami dalifusögu ba mangandrö ira sambua naha, ba so zi heu, ba abölö-bölö nangi, ba dozi ira latema Geheha Lowalangi, hulö galitö yaŵa ba högöra fabali-bali. Ira talifusögu, da'ö zalua me föna, ba zi faha'ö ba zamati. Ba faduhu dödöda wa'alua khöda zi manö da'ö. Wa so Geheha ba wa'aurida, so Geheha ba dödöda, ba wame'e khöda fa'abölö, ba wame'e khöda fa'atua-tua, irege dania la'ila niha baero, si manö me la'ila niha. Baero, hewisa nifahaö föna, laŵa'ö, hewisa ndra niha andrö, hadia zalua khöra, hana wa la'ila li khöda, hadia tenga niha Galilea ira, ba ya'ita ba no niha sagaröu, ba hana wa la'ila li khöda, börö wamahaö Geheha ba wa'aurira. Haleluya. Da'ö zalua ba wa'auri zamati, ama talifusögu, na lö tebulö ita ba wolulu sumange niha wa'aurida, na ta'osiduhugö ba wangalui ya'ia, na ta'odödögö ba wangalui Lowalangi, tasöndra ia, ba ibe'e khöda wa'abölö, ibe'e khöda wa'atuatua, ta'ila zi lö i'ila niha, ta'ila zi lö la'ila niha bö'ö, atuatua ita ba wangalui wa'aurida, atuatua ita ba wanörö lalada, irege tedoudou ita ba wamati. Haleluya. Da'ö ya ira talifusögu, na talulu sumangeda, sumangenia wa'aurida. Na tafakao wa'aurida andre, na tafakao ndrotondrotoda andre. Ba wanuno wamolakhömi töinia. Da'ö nifalua ndra samati föna, talifusögu. Lagohi. Zi no era'era Geheha Ni'amoni'ö. Lagohi zi no era'era Lowalangi. Lagohi zi no era'era Zo'aya Yesu Keriso ba wa'aurira. Ba wobaloi Eheha andre Ni'amoni'ö, ba wame'e khöra fa'abölö, ba fa'atuatua. Iraono Zo'aya no tefalua da'ö. Faduhu dödögu wamunu nahia Geheha ba dödöda. Mi'owi maŵa'ö, Eheha andrö ba wa'auri nama, Eheha andrö ba wa'aurida, talifusögu, tafohalöŵö sa'ae ia, tafobuabua ia, ena'ö sohalöŵö Geheha ba dödöda, ba ena'ö sobuabua Geheha ba wa'aurida. Haleluya! Tahöna khöda wa'ebolo dödö. Na ya'ita asese mofönu, talifusögu, tahöna khöda wanaha tödö. Na asese so khöda wa'asili yaŵa, taheta da'ö, tabe'e bakha wa'omasi. Na so khöda wa'areu, tabe'e bakha wa'owölö'ölö. Na so khöda wa'asese faröi, ami ira talifusögu, böi tafabalöbalö ba wanuno töinia. Na asese areu ita ba wanörö tödö-tödö Lowalangi, ba wanörö tödö ia ba wa'aurida bongi ba ma'ökhö, tafuli, ta'ali da'ö. Tatörö tödöda ia, gofu hadia ia lala khöda, me no iŵa'ö, ibe'e balazi Lowalangi hadia ia lala khömi, ba midönadöna, ya'ia zamaigi lala. Haleluya! Tabe'e tötönaföda ia, tabe'e balazida ia, ya'ia zangasiwai fefu hadia zi no era'era dödöda, saekhu ba zomasi ia. Da'ö iŵa'ö Faulo ba mbanua Roma andre, wa lö'ö sa'ae fanibo ba niha si no manema Eheha. Lö'ö sa'ae tetibo niha si so ba khö Keriso Yesu, tenga sa'ae okhöta horö ira, tenga okhöta gambökha ira, no okhöta Lowalangi, me no iŵa'ö, tenga sa'ae niha bö'ö ami, tenga sa'ae zi batewu ami, no banua ni'amoni'ö, ba nosoro yomo Lowalangi. Haleluya! Da'ö wa'aurida ba zi ma'ökhö andre, talifusögu, tenga nitibo'ö sa'ae ita, sauri ita börö Keriso, sauri ita börö Geheha Ni'amoni'ö, sauri ita me no so khöda wamati ba khö Keriso Yesu. Tenga nitibo'ö, iŵa'ö Faulo, tenga sa'ae nitibo'ö dozi niha si so ba khö Keriso Yesu. Noa sa'ae efa'ö ndra'ugö ba goroisa horö, ba goroisa wa'amate andrö, goroisa Geheha sa'orifi andrö ba khö Keriso Yesu. No iheta ita da'ö, ya talifusögu, ba wa'amate Keriso, ba wemaoso-Nia, ba wa'amöna-Nia, no i'efa'ö ita ba da'ö. Kita bukan lagi orang-orang buangan, kita bukan orang asing, kita bukan budak, kita adalah kawanan kerja Allah, kita adalah anak-anak Tuhan, dan kita telah dimerdekakan, kita telah dibebaskan, kita hidup oleh Roh. Puji Tuhan. Da'ö wa'aurida, talifusögu. Tatörö tödöda hadia zi no tafalua ba nahia andre ba zi 10 bongi andre. Hadia daroma li Lowalangi si no tafema khöda? Me hari pertama, ba iŵa'ö, he hulö wa'oyo gasugo hörömi, ba hölö-hulö muko safusi ibe'e. I'efa'ö khöda horöda, ya talifusögu, iheta ita, isasai ita. Ba hari kedua iŵa'ö, tenga niha bö'ö ami, tenga si fatewu ami, no banua ni'amoni'ö, no soroi yomo Lowalangi. Da'ö wa'aurida, ya talifusögu. Dan seterusnya. Da'ö nitörö-törö tödöda, da'ö Geheha nihalöda. Taroma li Lowalangi andrö, na auri ia ba dödö nama, na auri ia ba dödögu, na auri ia ba dödöda, da'ö Geheha sabölö si so ba wa'aurida. Haleluya. Ta'orifi daroma li andrö ba wa'aurida, tafofanö, tafohalöŵö ia, ta tabe'e khönia, ba tafogua-gua ia. Haleluya. Na mogua-gua geheha talifusögu, na mohalöŵö ia ba wa'auri nama, ba wa'aurida, lö tebulö, ibayoi ita, ifönui ita Eheha-Nia andrö ni'amoni'ö. Na lö moguna ia khöda, na lö tafohalöŵö ia, na lö tafogua-gua ia, iŵa'ö hadia khögu khö niha andre. Ilau mofanö ia talifusögu, iröi ita, iŵa'ö lö halöŵögu khö niha andre, lö ibe'e halöŵögu niha andre, ha ulau mofanö. Si manö ita göi, na so zangoni ya'ita. No möi ita khönia, möi ita tatolo ia. Börö Eheha andrö iŵa'ö sanolo ya'ami. No möi ita ba niha ba wanolo niha. Mo tarugi tawa'ö hadia halöŵögu, tamane khönia dao-dao manö. Bali ita bebegönia. Lö ta'urusai ia. Afuo manö ia, iŵa'ö niha andrö sai lö mofanö. Marasi lö lö halöŵögu, bali gia begö. Hadia manö khögu andrö, lö mofanö. Si manö Geheha ia talifusögu. Dozi ita no tatema Geheha, mohalöŵö Geheha, be'e gigönia. Da mohalöŵö ia, da'ö dania so nifotöi bua-bua Geheha, mohalöŵö Geheha, ba wa'auri niha samösa-mösa. Haleluya. Na no tafohalöŵö ia, na no tabe'e gigönia. Halöŵö Geheha ya'ia da'ö. Ya'ia nifalua-lua na enoni Lowalangi. Ya'ia ba wobabaya halöŵö Lowalangi. Ya'ia ba wangandrö salahi. Ya'ia ba wamalua sakramen-sakramen. Da'ö halöŵö Geheha. Ba na bua-buania, ya'ia zalua khöda bongi ba ma'ökhö. Ya'ia ba ebolo dödö. Ya'ia ba lö faröi. Ya'ia ba womasi'ö awö. Da'ö tafobuata ya'aga talifusögu. Tafotandra ba niha wa no dozi ita tatema Geheha, me no iŵa'ö, tandra ba zi no manema Eheha andrö, ba si oföna khöra no ohau-hau. Haleluya. Ita no ohau-hau ya'aga talifusögu. Lö ada bisa no ohau-hau. Na mafaidu sai no ohau-hau. Apalagi yo, Bapak Ibu, tanah kenal. Apalagi Ibu si hotel lagi ya, sih. Hulö cenga wuli basar. Oh. Wuli cile-cile luar biasa. Hadia da'ö ya'ami talifusögu, börö me no tatema Geheha. Ba böi ta'öhöi. Böi tatengegö da'ö ya'ami talifusögu, tatohugö halöŵö Geheha. Da mohalöŵö ia ba wa'aurida. Ta'osindruhugö ya'ami ira talifusögu. Da'ö niŵa'ö Waulo ba mbanua Roma andre, tenga sa'ae okhöta horö ami, tenga sa'ae okhöta gafökha ami, lö mitörö wa'amate, börö me no auri ami börö Geheha ni'amoni'ö. He dong wari segini gitu. Hanya ikan kanoe, karai, kata tuh, kata tuh, cerita, kata tuh, kata masa. La'aini. Waktu itu, lö wali-wali uya manahan. Mane asili latema Geheha. Mohalöŵö Geheha ba nono si Wadi, börö lö fanö Geheha, lö laila wa, lamane lafökhö si tölu nawöla, lö laila lafatou-tou si lö sökhi tenga dene, so main-main, ada mohalöŵö Geheha ba nono. Ada dania iŵa'ö ya hulö ndraono ami, tafuli ita ba wa'iraono. Ena'ö lö khöda tödö, börö tödö wa'asatua andre fataria tödö, soso wanemo, soso wondrö, soso wö. Na iraono padi-padi tenga iraono ilau mehe. Apa ya? Lö khöda lö mehe ita tacifa lawa, besok aku tejuka lau. Ya'ira ada meowi, waktu ira fiki manera mugigi ira. Ya'ira cuma sita mugigi ira. Ya'ira nomor satu fiki-fiki cuma sita. Lö manukö ira kan, terkecuali abi ira famaziona saya bakal fuya saya dalam urus. Boleh kecil orang ya lain. Kenapa, Bu? Ah, mataku saya balik. Yang begini mataku saya. Tidur aku. Terkecuali aku fuya saya. Asli. Da'ö halöŵö Geheha ba. Da'ö omasi Lowalangi ba ya'ia. Na tafaha'ö banua, ebere me ifatenge khögu ndraono ba bini terawa ira, nisimanösa banua Lowalangi. Haleluya. Ta'ohe khönia ndraono ba wangandrö. Ta'ohe tanö fönania ba wamoni, ba wamomaha ira, ena'ö tou biasa ira. Ikinya ita ni, fefu segatua ni, pun ala fomaha ita wamoni belo. Awena manö belo fomaha na wamoni. Ai mo ne fala baya ko da. Apalagi na ta'öi halöŵö Lowalangi, börö halöŵö gulidanö. Mo wa wakato. Na inötö halöŵö, wa halöŵö ba gosali, böi mane khögu ai wakato, wa. Mifoto gajigu na lö masalah khögu. Lö mibe'e na jabatangu lö masalah khögu. Lö halöŵögu lö masalah khögu. Lö sa'ulöi ba wobabaya halöŵö. Da'ö tafuli ita talifusö. Tabe ba dödöda halöŵö so ba danga da'ö, tenga halöŵö mai-mai. Itörö tödögu, hi Elisa me ikaoni ndra nifahaönia Yesu. Lö ituli-tuli manö, lö ya'ö halöŵö. Lö ero falu khönia ba ya'ugö. 12, lö ta'ila hua wawa ba ba ndröfi andrö gulidanö, ba raono Gizera'eli ba wanuyo nifahaönia. Ifaigi zi so dödö, ifaigi zi so era-era ba wabaya Lowalangi, lö ituyu-tuyu manö. Lö imane manö ya. Lö percaya zamösa nifahaö Yesu. Lö hadia so halöŵö ba famareta. Börö fatare zolo'ö famareta. Lomasi. Iha ia lu mena, nia solo famareta. Iwai. Ndrö ita sini. Ada jadi jama ko. Ia lu nia si kayo, so nia si kayo, nia di Indonesia. Imane dia dulu. Ai ba lö samuki khöu, lau fama ba so. Ini ba so. Tebai. So kinasa niha masih ada khususnya keluarga. Imane, oh, ya, kayaknya sih, oh, ya, ba, aku tahu kata ama, kata ina, kata nono, kata nono, kata ini, ai, fa. Lö sembarang, lucu-lucu, mana dia main hal-hal mana. Oh, yang ini apa sembarang. Jadi, no tetuju ita enoni Lowalangi, da'ö halöŵö sebua, ya'ita si so ba da'e. Halöŵö sebua ya talifusögu, na ta'ila tarorogö ia, na ta'ila tafuazu ia, ba na ta'ila tabe'e ba dödöda, ba ta'osindruhugö wa'owai Lowalangi. Da'ö dania zobe'e luoda, ba da'ö zobe'e khöda fo'ohahau dödö, he ba götö da'e, ba he ba götö dania irugi da'ö. Haleluya! Lau. Tabaso Lowalangi, 10, imane, mi'ohe ba nomo gira-gira si sambua ni'ofulu ma'ösa, ena'ö sobalazo ba nomo andrö khögu. Ba mitandraigö ndra'o ba daiŵa-iŵa ba nga'ö na lö mukani khömi ba ba andrö ba si yaŵa dua wuluŵu, irege si no fahöma. Ba utenaŵa khömi damo ba bile mage bubuatan. Lö sa'ae khömi si ziowa wenagu ba kami tanö masi sa'ae ami dania. Ba lasoma dania misoi jaro fefu so'otu tami laŵa'ö, me tanö omasi'ö sa'ae dania miŵa'ö ba nga'ö. Haleluya. Be'e sumange Lowalangi wangandrö saohagölö ba mua khö wondrege zalalo ba ma'uwu limö andrö. Ba ngaröfi li ndraono wa'omakawo olifu ndra'ugö dania, ba si ndra'o. Same'e sumange mangandrö saohagölö, da'ö zamolakhömi ya'o. Ba ba zi lö sinegu ba mbua-buania, woroma'ö wangorifi andrö khö Lowalangi tasuno ia. Haleluya! Lau ma saohagölö, ma saohagölö. Ba ifasao dania ba Ama saohagölö, Ama saohagölö. Tobali fangabölöma, ba wanörö tödö, ba ebua dödö, ba wa'aurima, ba ena'ö tola mafalua nibasi, degö khöma So'aya, ena'ö sinangea, tehaogö wa'aurima andre Tua Yesu, ena'ö sinangea ndra'aga, wefao ba wemama, ba wamaru, romö ba wemama, botomö. Degö khöma ya'aga, So'aya, khösa ndra'aga, tehaogö wa'aurima, ba sinangea ndra'aga. Ba döimö Tua Yesu, da, fao ndra'aga, wemama, dönia, haleluya. Yesu, Yesu Kristo, tola tou ndra'aga ba difulu bongi fara, irege ma'ökhö So'aya ba falua khöma Geheha Ni'amoni'ö. Aida So'aya fa'omasi khöma, ba lö suno ba te'otarai ndra'aga Ama, fa'omasi khöma me no tola öbe'e khöma Geheha Ni'amoni'ö, si tola manusu lalama, ba wanörö nidanö andre So'aya gasa-gasa lima. Ba hiza zui Ama, ma'abotomö iada'e ba mabatu tomö. Börö daroma limö me no uŵa'ö, samatu dogu ba si mane botogu ba tebai aefa khögu. He So'aya aga Yesu Keriso, ma'a ia So'aya, ba me tenga sinangea ndra'aga tanö fönau So'aya, ba matötöna manö, wa öbe'e ia famalalini gera'erama, öbe'e ia famarou tödöma So'aya, ba wangalui somasi ndra'ugö gasa-gasa wekoli mane tou ba gulidanö. Ya'e ndra'o enonimö So'aya, ba lafalua halöŵömö, ba wobagi ba wame'e botomö, ba wame'e So'aya aga Yesu Keriso, ba mabatu domö. So'aya aga Yesu Keriso, ba danga matu'u ndra'aga, ndra'ugö öfo fa'abölö ndra enonimö. Haleluya. Amen. Me ba zi so Eheha Zo'aya ba da'ö sa so wangeta. zaŵa roti ba dödöda. Ya'odo sa ba no khö Zo'aya, utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö, me te'abö linia. Ba i'asi gölö Lowalangi ba iboboto roti ba imane, "Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o." Ba zi manö ta'oguna'ö. Si manö göi mako me no aefa manga ira, ba imane, "Amabu'ula li si bohou mako andre, ba ndrogu, gofu hame'uga mibadu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo." Ta'oguna'ö. Hame'uga mi'a roti andrö sa, ba hame'uga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya, irugi so Ia, tasuno Yesu. Haleluya. Roh Kudus, terima kasih. Haleluya. Roh Kudus, kau hadir di sini. Roh Kudus, kami merindukan hadirat Tuhan. Roh Kudus, hadirlah di hati kami. Kau hadir. Mari kita undang kuasa Roh Kudus untuk mengurapi setiap kita. Katakan sekali lagi, Roh Kudus, kau hadir di sini. Haleluya, Yesus. Roh Kudus, kau hadir di sini. Kami mengundang hadirat Tuhan, itulah yang memimpin hati pikiran kami. Kami mengasihi Engkau, Tuhan. Kau lembut. Kau lembut, kau manis, kaulah penghiburku, penolongku, diutus. Katakan, kami membuka hati kami, Tuhan. Kubuka hati untuk Kamu, Tuhan. Kubuka hati menyembah-Mu, Yesus. Jagalah setiap kami, Yesus. Jagalah kami. Haleluya. Penuhi kami. Jagalah kami, Tuhan. Jagalah kami. Biarlah Roh Kudus mengurapi. Mari kita memohon hadirat Tuhan. Mari kita katakan sekali lagi, saudaraku. Mari kita katakan, Roh Kudus, hadirlah di hati kami. Roh Kuduslah, hadir Engkau menjamah kami. Hadirlah untuk memimpin kami. Bertakhtalah di atas segala pujian penyembahan kami. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Haleluya, Yesus. Mari katakan, saudara, karena Roh Kudus hadir di tempat ini. Roh Kudus, Kau hadir di sini. Katakan, Roh Kudus, kami mengasihi Engkau. Roh Kudus, Sungguh Engkau lembut, Tuhan. Sungguh Engkau manis. membukakan Engkau, Roh Kudus. Ena'ö ya'ugö zamatörö fa'aurida, omasi ndra'ugö gamatörö ndra'ugö ba dödöda, omasi ndra'ugö gamatörö ndra'ugö ba wa'aurida, ba gera'erama, matörö ndra'aga Eheha Ni'amoni'ö, ena'ö da'ö zangabölö'ö ya'aga, ba döi banua Yesu ma'andrö, ndra'ugö tobayoini ya'aga, Eheha Ni'amoni'ö. Böi talifusögu, tao tanö föna-Nia, hadia wökhöu, hadia zi tebai ndra'ugö, hadia ia fefu, si tobali musu-musu dödöu, böi talifusögu, wa'aö khönia ba zi ma'ökhö andre, ibotali khöu, ifolala khöu, no iŵa'ö samösa ba mbanua ba tebekai, sangalui ba isöndra. Wa lö tebulö ya'ia, zame'e khöu fa'ohahau dödö, ba sangandrö, ba tebe'e khönia. Ibe'e khöu ba zi ma'ökhö andre, hadia ia gabula dödöu, hadia ia zi tebai ndra'ugö, hadia ia wökhöu, wa'ö khönia, he Tua Yesu, akhösi tödöu ndraono andre, öbe'e khöma ni'andröma andre, börö wa'ahakhö dödöu, faigi börö wa'omasiu, ba ubalagö ba ego dödöu. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami boleh menikmati sukacita hingga saat ini. Bahwa penyertaan Tuhan yang sempurna, bahwa penyertaan Tuhan yang luar biasa. Kami boleh memulai ibadah di tempat ini dari malam pertama hingga saat ini. Dan seluruh anak-anak Tuhan di tempat ini telah bersekutu. No möi ira mangandrö, no möi ira mangalulu khö ndraono wa'ö So'aya. So'aya me no sauri Yehowa, na lö dozi danö, latuhi danö fönagu niha, ba na lö dozi, bewe lasuno ndra'o. Ya'e ira So'aya, no lakaogö, no latuhi danö fönau, ba no lasuno ndra'ugö bewera, tödöra era'erara, la'ohe fönau, ba zi ma'ökhö andre si tobali sumange sauri, si tobali sumange So'aya, ötema börö wa'ahakhö dödöu, ba öbayoini ira moroi ba wa'omasi. He Lowalangi, saohagölö wa'ahakhö dödö, saohagölö wa'omasi, si manö fefu zi no mafalua ba nahia andre, he manunu famarö laili dödö, ba me no manö gamela dödöma si no möi fönau, ötema So'aya, galia mela si sökhi samohoa, si rugi dödöu, ba ömokani ba mbanua andrö, ba mbanua si yaŵa ba fa'ohowuhowu, ba halöŵö ndraono So'aya, ba ngawalö wökhöra öfa'ö, ba ngawalö wa'atebaira, öfahowu'ö wofanöra, töröŵara, halöŵöra, nibaya-baya dangara, iraonora, keluargara, ba döi So'aya Yesu, howuhowu si lö soa-soa mölanöra. Berkat Tuhan dinyatakan dalam nama Yesus. Terima kasih Tuhan. Dan hari ini kami juga boleh menikmati sukacita dari kebenaran firman Tuhan, bahwa kami bukan lagi budak, kami bukan lagi orang asing, kami adalah kawanan sekerja Allah, kami adalah anak Tuhan, bahwa kami tidak lagi hidup dalam perbudakan, kami telah dimerdekakan. Tenga sa'ae si tebulö ndra'aga, ya'aga no okhöta Lowalangi, no okhöta Geheha Ni'amoni'ö, tenga sawuyu horö ndra'aga, tenga sawuyu gera'era dödöra ndra'aga, ya'ugö. Ha, ya'ugö manö zokhö ya'aga, ba tana khöu ndra'aga, sandrohu fekhu lima, ba götö iada'ö ba götö dania, ya'ugö manö nawöma, ba ya'ugö gubaloma, ya'e göi ndraono So'aya, no tehegö khöma, ba wemanga gö botomö ba hewömö. Ya'ugö manö So'aya ba li ösi wa'aurima. Öfabölö ia ba dödöma. Irege, da'ö zi tobali sangatua-tua ya'aga, da'ö zi tobali sangorifi ya'aga, ba götö da'a ba götö dania. Saohagölö So'aya, saohagölö Tua Yesu. Haleluya, haleluya Yesus, haleluya. Haleluya Yesus, haleluya. Terimalah pengurapan surgawi, saudara. Bukakanlah setiap hati. Kasih Tuhan menyertai engkau, kasih Tuhan memulihkan engkau. Törö lala haga, törö lala haga, lala haga So'aya. Törö lala haga. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati engkau. Roh Kudus mengurapi dan menyertai engkau kekal untuk selama-lamanya. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati engkau. Roh Kudus mengurapi dan menyertai engkau kekal untuk selama-lamanya. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati engkau. Roh Kudus Tuhan menyertai dan mengurapi engkau kekal untuk selama-lamanya. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati engkau. Roh Kudus mengurapi, menyertai kehidupanmu kekal untuk selama-lamanya. Amin. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati engkau. Roh Kudus mengurapi, menyertai engkau kekal untuk selama-lamanya. Allah Bapa surgawi, dalam nama Yesus memberkati engkau. Roh Kudus mengurapi, menyertai kehidupanmu kekal untuk selama-lamanya. Haleluya. Allah Bapa surgawi, dalam Kristus Yesus memberkati kehidupanmu. Roh Kudus mengurapi dan menyertai engkau kekal untuk selama-lamanya. Allah Bapa surgawi dalam Kristus Yesus memberkati. hamba-hamba-Mu telah menunaikan tugas pelayanan. Maka kami percaya bahwa tangan Tuhan yang penuh kuasa senantiasa menjaga, memimpin anak-anak Tuhan, mengurapi mereka, menyertai kehidupan mereka kekal untuk selama-lamanya. Terima kasih Tuhan, Engkau telah melayakkan setiap kami untuk menunaikan tugas pelayanan ini. Dan Engkau juga tahu, Tuhan, setiap cerita permohonan anak-anak Tuhan, setiap kerinduan mereka, setiap persoalan penyakit mereka, masalah pergumulan mereka. Tuhan yang sanggup menuntaskan, menyelesaikan itu, memulihkan keadaan mereka, menyembuhkan mereka, dan memberikan mereka damai sejahtera. Damai sejahtera Allah menyertai kehidupan jemaat Tuhan sekalian. Terima kasih Bapa, terima kasih. Inilah kami Tuhan, kami sebentar lagi akan kembali ke rumah kami, kami berpisah dari tempat ini. Engkaulah yang menyertai, memimpin perjalanan kami. Juru mudi, Engkaulah yang memimpin, dan kami boleh sampai di rumah kami dengan sukacita selamat urusan apa pun. Jauhkan segala mara bahaya, celaka, kegelapan, kejahatan, segala sakit penyakit dijauhkan dalam nama Tuhan Yesus. Penyertaan Tuhan, kasih setia Tuhan, itulah yang memimpin kehidupan kami mulai hari ini kekal untuk selama-lamanya. Terpuji Engkau Allah kami, disembah nama-Mu, dimuliakan Engkau, kekal untuk selama-lamanya. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami, Sang Penebus kami, yang telah mengurapi kehidupan kami, kami berdoa, kami menyerahkan kehidupan kami, si no mamahaö ya'aga, ba wa'amasa ni'omasi'ö. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö, ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö si mane ba zorugo, ya si mane göi ba gulidanö. Ölau si ma'ökhö, be khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wangandröma, efa'ö ba gafökha. Me khöu Haleluya. Ya falukha ami fefu wa'ebua dödö Zo'aya Yesu Keriso. Fa'omasi Lowalangi Ama, ba ya fa'awö khömi Geheha-Nia andrö ni'amoni'ö. I'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Haleluya. Amin. Lau.